Mwadzuka bwanji wa Malawi kulikonse kumene muli. Apaso palibe zonna kuti terera nyana bwana, palibe za terera nyani izo iya. Palibe za te galu wankota, palibe zimenezo. Ndufuna kuyankha kumama kuno audio imene ndayimvera imene anatulusa Ben Longwe ma 2 days yapitayi. Yomapanga kuchita kumankhula mosindika kunena kuti Dr. Bakiri Muluzi akhululukidwa mulandu. Iya, Dr. Muluzi sanakhululukidwe mulandu iya. Dr. Muluzi muziyankhula kuti amuluzi mulandu wawo umene anamangira. Aboma alibe umboni okwanira ndipo alibe maumbono okwanira, that's why aboma ona kuti mulandu palibe kuliko simangapite. Kutanza tandauzo ndrona kuti abomawo ndamene akanira. Sikunena kuti Dr. Bakiri Muluzi wakhululukira mulandu. Ayi. Ifeyo kuyankhula kumeneko komankhula choncho Ben Longwe zimene zini mankhula pobweza kuti Ndengele voice izakhala ikususana ndiwe malingana ndi mankhulidwe ako. Alright? Komanso ukanena kuti kodi azomera ngwira kapena mwina uladi Musa mayi kunje awatulusa muzifukwa za ndale iwe ndamene sukuziwa. Ndi nthawi zambiri ukamafuna kulankhula zinthu uzilankhula nzona kuti anthu okumva zinthu azizimva, komanso akazimva ndi anthu oti amaganiza. Ndene ndikuyankha Ben Longwe ona kuti iyayi Abakiri Muluzi sikuti awakhululukira mulandu unakana apeza olakwa ndi awakhululukira mulandu iyayi. Dr. Bakiri Muluzi muzaka zonse 16 zimene akhala kuyendera mulandu ku court, palibe siku limene court inapeza kuti Dr. Bakiri Muluzi ndolakwa. Ndiye withdraw your statement audio yanu ina imene mungatuluse. Ine ndikuuza nonena kuti Dr. Bakiri Muluzi sikuti akhululukidwa mulandu kuti munakana apeza olakwa ndi awakhululukira. Ayi. Koma mulandu wathetsedwa, kuthetsedwa kwa mulandu, kuthetsedwa chifukwa chona kuti boma lilibe umbono okwanira, komanso boma laona kuti palibe nkhani kumene ngalowere chifukwa ilibe maumbono okwanira. Chifukwa munthu okhululukidwa mulandu, there is no way kuti ngati munamvera interview imene ampanga Brian Banda yocheza ndi anthu okhuzidwa mu nkhani imene ngati maloya analankhula anafusafusa ona kodi pamene pandikuti Dr. Bakiri Muluzi mwasumira bomawa. Alright? Kusonza kuti mulanduwo uli mbali yona kuti Dr. Bakiri Muluzi sanapezeko olakwa. So munthu okhululukidwa kuti munthu wakhululukidwa mulandu angamasumire soboma kapena mwina angafusidwe tolankhana angafusefuso limenelo kufusa woyimirira mulandu. No, Ben Longwe sitikufuna kutitenga ngati ife anthu osaziwa kapena anthu osazindikira. Withdraw your statement my brother. Dr. Bakiri Muluzi sikuti akhululukidwa mulandu unakana apeza olakwa. Hayi. Amuluzi sana apeza olakwa, amuluzi sana bepo. Komanso pompa chamachita kumva bwino interview imene amacheza Brian Banda ndi lawyer Dr. Bakiri Muluzi. Anachita kunena momveka bwino kuti mulandu boma laona kuti palibe chiche simangapange chifukwa maumboni alibe maumbono ogwirizika. Ndiye withdraw your statement Ben Longwe. This is the Ndengele boys. Ziko mwambie.